الشاعر علي الأخرس.
شكل وعفي صاحرنا احنا بالسن بغني يتصور مسقفي شعب مسقف كل واحد شعب شكل وعفي هلا حضرتك
شو وديع الشيخ، احنا من زقف منكم ولإلكم. يا شباب بدي احكي كلمة بس امبارح يا شباب كان احد المحامين معنا مع والد الشهيد عمر زكريا اللي استشهد بالساحة تحت. شرح لنا واعطانا فيديو بفرجي اندفاع هذا الشاب واخلاصه لهي الثورة. تفانيه ليرفع العلم اللبناني عالي. هيدا الشاب طلع على مبنى قرب الساحة لرفع العلم اللبناني. هونيك خانته القدرة أو القدر، ما بعرف كيف يعني زائبت القصص، قلب زحف فشل حديد براسه واتاخد على الجامعة الأمريكية. من بعد 3 أيام استشهد. نحن تواصلنا مع بيو وجربنا انه نعمل هالشيء جامع تشيعوا الثورة تقلوا شهيد، بس ما قدرنا. كان في اوامر من اللي بعتوا الناس لهون على رياض الصالح وعلى ساحة الشهداء انه ما يكون هذا التشييع تشييع شهيد، ما تشيعوا الثورة. واندفن على السكت لروح الشهيد، شهيد العلم اللبناني. بنقدم كل التحايا. خلينا نوقف دقيقة صمت. بالنسبة للاستقالة بدنا نقول كلمة صغيرة بس. الاستقالة هيدي هي إنجاز كثير كبير إلنا، من أصغر فرد لأكبر فرد. نحن الشعب، نحن مصدر السلطة، نحن اللي بنعطي شرعية لأي سلطة أنها تستمر، ونحن اللي بننزع الشرعية عن أي سلطة وبنخليها توقف تستقيل وما تستمر. نحن اللي عندنا القدرة نحاسب، نحن اللي أعطانا هاي القدرة وهذا الحق، نحن اللي نحاسب. بس بالنسبة للاستقالة، الاستقالة وفق الدستور بعدها لحد هلا ما وافق عليها رئيس الجمهورية. نحن بنتمنى انه تمرق ويوافق عليها، لانه هاي المرة اذا ما وافق عليها رئيس الجمهورية نحن ما رح نكتفي مثل ما طلعنا من الاسبوع الماضي على مفرق قصر بعبدة. نحن رح نفوت على قصر بعبدة هيدي المرة. ثورة لاجل لبنان فقط. هلا مذكر وين هلا؟ الشعب يريد حكومة.
الأرض، مش طلعنا لأي لون تاني. لاحظنا شيء مالي إنه ما في شيء بيعمل البلد، مش بس العلم بتعمل البلد. بالأخير علمونا الصعب إنه الصعب هو اللي بيوصل لأعلى المراتب، وحتى النصابين وحتى القرار لأعلى المراتب. لا مسؤولين دايما إنه لا يوصل لأعلى المراتب. إحنا بدنا نعمل بدنا نبني الدولة، نبني الحضارة، نبني سويسرا الشركة من أجل يا شباب. وإذا الأمم الأخلاق تغير تغير الأخلاق تتغير. بدي أقول لكل الشباب في وقت ما كنا كل سوينا للحكام وسوينا للصعب. هلا خلص، هلا غلطنا الاثنين، هلا بدنا نعمل اثنين، حاجة مع السوريين يحلوا عنا بقى. احنا هلا بدنا نحاسب، كل زعيم لازم يعرف انه الشعب اللبناني فين، والشعب اللبناني بده يحاسب. كلنا بدنا نتغير، كل واحد ببلده بده يروح على البلدية ويسأل عن كل مشروع ويسأل عن كل شيء ومن حقه يوصل للمعلومة اللي بده اياها. الدوائر الوزراء والنواب كل واحد شو اشترى وشو جاب على مكتبه، كل شيء نحن لازم نعرفه، كل شيء عم يدفعوه جايبتنا بدنا نعرفه. المواقع الإلكترونية موجودة بكل الدوائر خصوصا في البلديات، كلنا لازم نحط فيها المعلومات والفواتير والمشاريع لحتى نكون على اطلاع على أموالنا وكيف عم تتصرف وكيف عم بيصير فيها الشغل. نحن بدنا نبني اثنين، ما بكفي نيجي نوقف ونضلنا ندور على نفسنا، بدنا نكون شعب حقاني بيحاسب. بدي وجه تحية لإلكم، كنت كتير يأساني وفكرت يوم من الأيام خلص رح يكون بلدي فين، بس أنا هلا وزعي وحدتي ببلدي بنعمل بلدنا كلنا سوا. بحبك يا لبنان، يا وطني بحبك. عوافي اشرح لنا انا محاولة مواطن. بلش خليك نايم، اصحى تصحى، صحوي ما بتسوى شخص. خليك كيفي تخاف عليك اول ما تفتح عينيك، تقرا من تاريخك لمحه، تصيبك ذبحه وما ينعاد عليك واضحه. خلي خافي بخاف عليك اول ما تفتح عينيك، تقرا من تاريخك لمحه، تصيبك ذبحه وما ينعاد عليك واضحه. الله عالم شو بنتمنى ننام وبالنوم تتهنى، ويشرف فارس احلامك احصانه الاخضر بمنامك. انتو تبع السفرات مش نحن. ويبلش زيتونة يا زلمه، ويشرف فارس احلامك احصانه الاخضر بمنامك. تيبوسك ويشيل الطرحه ونحن نسهر ونغطيك، تحلم انت تخليك تتصدح بالعربي الفصحى. خليك نايم اصحى تصحى تينعاد علينا الاضحى. بنموت او بنعيش ما بتفرق معه، المهم يحصل بالغنى ع مطمعه. بيسرق ينهب مال دولة مخزنة، حامي وحرامي من فرد في موقعه. على المركز المسؤول كاري اللي راسه طويل عنا بيفتني، وقانوننا على الحيرمي بيشجعوا لك يلا يلا على ثورة الحق بموطني. اللقمة عن بواز اللي سروها اقطعوا، اللقمة عن بواز اللي سروها اقطعوا. تحية.
لك هذا. ما يراشد احجاره عم تلعب بالملايين، ملايين المغلوبين، ناصب على مين ومين. دخلك اللي يا كبير، سرك حيضل كبير، دمرت قلوب كتير كتير. عم تلعب بالملايين، ناصب على مين إن أنت كرمت الكريم ملكته، ابن النصر بمصيبتك حدك رح تشوفه، حدك رح تشوفه، تيرد معروفه، بس اللي من أكرمته 100 مرة بيقاسي، والإيد يلي انمدت له بيقطعها بسيوفه، بيقطعها بسيوفه، بيقطعها بسيوفه. دخلك علمني كيف تدعس على المضاعيف، وعامل لي فيها شريف نظيف. وين عملت الرسمان ما شاء الله كله حلال، يحرق بيبي المال.
شباب وصغايا، سمعونا زقفة قوية للبنان واحد بلا طائف كلنا ايد وحدة. رجاء خاص في صبية مضيعة التليفون، اللي بيلاقيه إذا بيعمل معروف بجيب لنا إياه لعنده. في تليفون ضايع، اللي بيلاقيه رجاء خاص جيبه لعنده. يا سنيورة ويا منشار رجع ال 11 مليار. يا سنيورة ويا منشار رجع ال 11 مليار. قولوا لرياض السفاح نحنا قررنا الكفاح. صوت العالي ما بيموت والثورة بوسط بيروت. صوت العالي ما بيموت الانتفاضة ببيروت. وقولوا للعالم كله استرجعنا الساحات كلها. وقولوا للعالم كله استرجعنا الساحات كلها. مجلس النواب حرامي حرامي، مجلس نواب حرامي. وحرامي حرامي كل المجلس حرامي. ورياض سليم شو حرامي حرامي، رياض سليم حرامي. يسقط يسقط حكم المصرف ودعوس يا شعبي دعوس عسلامي وعالمصرف. أو صوته هيدا الوطن للعمال، تسقط سلطة رأس المال. خبز، حرية، عدالة اجتماعية. شموا الريحة شموا الريحة، مجلسنا مجلس شبيحة. شموا الريحة شموا الريحة، سلطتنا
حكم الدولار، ونحن عرفنا شو اللي صار. هيدي الليرة عم تنهار، فليسقط حكم الدولار. طز واحد طز 100 بالنواب اللبنانية. طز واحد طز 100 بالحكومة اللبنانية. شباب في تليفون ضايع، تليفون ضايع، هاي جيبه. الشعب يريد اسقاط النظام. شباب بدنا نقول كمان البطش الامني، كل ما يزيدوا البطش الامني، كل ما يزيدوا البطش الامني رح منزيد العنف الثوري. بس نزيد العنف الثوري شو بدنا نقول له؟ زيح زيح يا عسكر، سرايا رح يتكسر. وزيح زيح يا عسكر، سرايا رح يتكسر. وبالنسبة للعسكر اللي كان واقف بوجه بيو، كله حضوره تقريبا على السوشيال ميديا. بيو عسكر يا عسكر بيك معنا، ويا عسكر معلمك معنا، سلاح البدلة والحقنا. ويا عسكر، عسكر على مين؟ عسكر على الشعب المسكين. والدولة البوليسية بتحمل حرامية. من سور لبيروت، من الجبل لبيروت، من بعلبك لبيروت، من الشمال لبيروت. صوت واحد ما بيموت، وهيدي الثورة ما بتموت. ثورة بنقول له لمصرف لبنان، حاكم مصرف لبنان، ارفع سور المصرف وعلي، ارفع سور المصرف وعلي. بكره الثورة تشل ما تخلي. كونه هو كمان عول الحمرة، اطلع يا قمرنا وهل وضويلي على الحمراء. ما خلقنا تنعيش بذل، خلقنا نشارك بالثورة. اطلع يا قمرنا وهل وضوي الكرة الأرضية. ما خلقنا تنعيش بذل، خلقنا نعيش بحرية. اطلع يا قمرنا وهل وضوي لي على بيروت. ما خلقنا تنعيش بذل، خلقنا نقاتل حتى الموت. حرامي حرامي مجلس نواب، حرامي. بدي احط لكم نشيد الثورة. ضووا التليفونات بلا هيلا مثلا انا خلصت
كل بيوت المنسية من هالعتمة جينا من صرخة بليل البرية صوب الحلم مشينا دوري لينا الحرية نطلع من ماضينا لاقيني بقلبك يا خيب المجد يلاقينا نحن الأمل الجاي ونحن الحق الساكن فينا ثورتنا صارت وحدتنا والله رح يحمينا نحن الأمل الجاي ونحن الحق الساكن فينا ثورتنا صارت وحدتنا والله رح يحمينا الدمعة فتوقع ببلادي نهر بيكبر فيها هيدي بلادي ملك ولادي ومش رح فرط فيها وطني باقي بإيد رفاقي هالراية معلميها واللي تعذب واللي تغرب يرجع تايب فيها نحن الأمل الجاي ونحن الحق الساكن فينا ثورتنا صارت وحدتنا والله رح يحمينا يا زعماء شكرا وحدتوا كل الناس التعبانين دمع الفقراء وراق الشعراء وضحت صوت المساكين سرقتوا حرقتوا كيف قدرتوا مين بده يرحمكن مين ريح الثورة بتخلق فكرة من صرخات المحرومين نحن الأمل الجاي ونحن الحق الساكن فينا ثورتنا صارت وحدتنا والله رح يحمينا ثورتنا
ازاي كده؟ or foreign led or foreign influence, and these are what the three guarantors are committed to do, while we are committed to continue to be engaged, to continue to be available to the parties as well as to the Special Envoy of the United Nations. We also commit ourselves not to intervene in the process in a way to make it anything other than Syrian-led and Syrian-owned process. It is important to address other challenges, but we should be careful not to overwhelm
the Constitutional Committee. The Constitutional Committee has an important task to revise and modify the current constitution, improve it, and make it acceptable to all Syrians. But there are other works that needs to be done. The Astana Guarantors are following those, including humanitarian issues, exchange of prisoners and detainees and abductees. So these are important issues to address. It is also important that the refugees return voluntarily and safely to their original places of residence. People want to go back to their own homes. We do not want to create a new situation of people living elsewhere. It is important that all of us insist on the territorial integrity of Syria. We believe that the territory of Syria should be controlled by the government and the military and armed forces of Syria, and they should be responsible for providing security to Syria and to the neighbors of Syria. We believe that there should not be any threat against any of the neighbors of Syria emanating from Syrian soil, and that is the position that we have always held, but we believe that should be done by the Syrians, and we are ready to help and cooperate with Russia and Turkey in implementing the agreement at Sochi to make sure that the process goes smoothly. We are at a very challenging moment, but a hopeful moment, and we should keep the hope up for the Syrian people. We should allow this process to come to fruition. We should not be too anxious or too demanding from this process. We should give it time, and we should all help. The international community should all help. There is no other game in town. The international community should all come to the help of this process, and we have committed ourselves just now to Geir Pedersen that we will be available to provide all the help that we can. Thank you. Good evening, everybody. Maria Finoshina, RT International. First question for dear Mr. Cavusoglu. Mr. Erdogan and Mr. Putin agreed on a 150-hour ceasefire when the Kurdish forces complete withdrawal from a 30-kilometer wide safe zone along the Syrian-Turkish border with deadline earlier today. Is Turkey satisfied with how it went? And if we heard from Turkey earlier that that is a permanent ceasefire, does that mean we're not going to see any military operation at the border anymore? And since the situation east of the Euphrates is now better, what can we expect next? Can we expect Turkey to help Russia and Syria resolve the Idlib province problem now? And a question for dear Mr. Lavrov. Is Russia satisfied with the situation at the border and with the fact that the US withdrew from Syria, leaving some troops in oil areas? Russia has always been saying that America is not legally in Syria, it hasn't been invited there, and now we hear them talking openly about their economic interests in the devastated country. Is that legal? Thank you very much. Thank you very much for your question. You know, we reach an understanding with the United States to ensure a safe zone and to withdraw the PKK-YPG elements from the areas that we have been conducting operations. And after that, thanks to the leadership of President Erdogan and Putin, and thanks to a good collaboration from our host in Sochi, Sergei Lavrov and his colleagues, we reach an understanding, and we share the memorandum that we agreed. So according to this understanding or memorandum, all the YPG PKK elements should leave from Euphrates River to Iraqi border in a depth of 30 kilometers. And as of today, Russian side inform us
that PKK-YPG elements left. And of course, we have to believe our Russian partners. We have been working together to stabilize Syria for many, many years, and together with Iran as well. But on the other hand, we cannot trust the terrorists. I think all of us have understood on the ground, including Americans, I believe, that PKK-YPG terrorist organization is not a reliable one. It was a big mistake of the United States to engage with that terrorist organization from the beginning. Therefore, as we agreed, we halted the operation. But in that area, in northeastern part of Syria, if we see any YPG, PKK terrorists, we will not hesitate to take action to eliminate of them. Idlib is an area that we have been also working. We have an Idlib memorandum. Again, we reached that understanding in Sochi once again. Sochi played very crucial role in our efforts together, all together. So the situation on the ground is relatively calmer, but maintaining the calm and the ceasefire is so crucial for the political process as well, which is seriously starting tomorrow. So we will continue working together with Astana Guarantors to maintain the calm and to pave the way for the political solution in Syria. Thank you very much. Что касается действий Соединенных Штатов в Сирийской Арабской Республике, то, конечно же, эти действия являются противоречием международному праву. Соединенные Штаты и участники коалиции, которые Соединенные Штаты возглавляют, находятся в Сирии незаконно, вопреки позиции законного правительства Сирийской Арабской Республики. То, что после заявления о выводе всех вооруженных сил США из Сирии через пару дней последовало заявление о том, что они все-таки там останутся, и даже те, кто был выведен в Ирак, стали возвращаться на сирийскую территорию под предлогом защиты нефтяных месторождений от ИГИЛ, ну, это, по-моему, предлог, тем более, что еще в марте этого года руководство Соединенных Штатов публично заявило, что ИГИЛ побежден, уничтожен до конца. Но если брать ситуацию в принципе, то, конечно же, это нелегальное действие. И в самих Соединенных Штатах развернулась дискуссия в экспертном сообществе о том, как оценивать то, что сейчас происходит. И эксперты высказывают мнение, с которым мы абсолютно согласны, и цитируют при этом решения международных судебных инстанций по схожим ситуациям. Эти решения заключаются в том, что любая незаконная эксплуатация природных ресурсов суверенного государства без его согласия является незаконной. Мы исходим из этого, наши американские коллеги прекрасно знают об этой нашей позиции, мы будем ее отстаивать. Nisa Efendioğlu, Turkish Radio and Television Corporation, TRT Haber. I have a question to our Turkish Foreign Minister. So this is the first Syrian Constitutional Committee gathering here in Geneva. Do you think it will succeed? What kind of result is expected from this meeting? Thank you. Well, I want to believe, of course. And we all believe that only through dialogue and engagement between the regime and opposition, Syria can reach lasting peace and stability and security in the country. So launching the Constitutional Committee is very crucial and very courageous step. And we have spent almost a year, actually, to enable the launching of the Constitutional Committee. It has not been very easy, and it will not be easier starting from tomorrow. So it will be a difficult process. So, but if all sides
agreed to work, or if they have the culture of working together, instead of seeing each other as enemy, I believe that the Syrian-owned process can reach lasting peace and stability in the country. So I'm optimistic, but we are not naive, and we are aware of the difficulties. And as Astana Guarantors, we will continue extending our support and assistance to process. Thank you. Hi, my name is Raghida Bahnam from Al Arabiya. I actually have the same question for the three of you, if that's okay. Mr. Pedersen always says that there are 5 armies in Syria, which complicates the political process. Well, one of them has left, the US. I would like to know, when would Turkey and Russia and Iran retrieve their armies from Syria? Thank you. Well, it seems that the United States is staying to protect the oil. And at least President Trump is honest to say what the United States intends to do. Iran and Russia are there on the invitation of the Syrian government, and we intend to stay there as long as the Syrian government and Syrian people want us to be there. I leave the question on Turkey to our Turkish friend. Ну, поскольку мы идем справа налево, я добавлю, что сочинские договоренности, как по Идлибу год назад, так и договоренности 22 октября про границу Сирии с Турецкой Республикой, они были одобрены правительством в Дамаске, лично президентом Асадом, как, собственно говоря, и курдами. Поэтому мы исходим из того, что деятельность, о которой мы сейчас ведем речь, она направлена на достижение мира, на обеспечение в конечном итоге суверенитета и территориальной целостности Сирийской Арабской Республики. Я не припомню аналогичных оценок в отношении тех действий, которые предпринимает созданная Соединенными Штатами коалиция. Да, мы вынуждены работать с теми, кто есть на земле. Так называемый деконфликтинг, он существует, и военные находятся в контакте. Но я не думаю, что вот присутствие, о котором было упомянуто моими коллегами, и тем более присутствие, которые регулируются договоренностями, в том числе сочинскими договоренностями, я не думаю, что их можно сравнивать с незаконным присутствием коалиции, и тем более с аррогантными заявлениями, что это присутствие необходимо для того, чтобы защищать нефтяные богатства Сирийской Арабской Республики. Получается, защищают их от самой Сирийской Арабской Республики. Но и я, честно, не слышал, что господин Педерсон жаловался на присутствие каких-то 5 армий в Сирии как главное препятствие на пути его усилий. По крайней мере, нам он таких жалоб не высказывал. As we also emphasize today at our joint statement, you will see, maybe you have already seen, we are all committed to territorial integrity and the political unity of Syria. As Turkey, we clean the territories of Syria at the other side of our border from terrorist organizations, from both Daesh and YPG, PKK. And at the same time, they were posing a threat to Turkey as well. And our right has been emanating from the Article 51 of UN Charter, as well as UN Security Council resolutions, several of them, and the Adana Agreement between Turkey and Syria. At this moment, the Syrian regime is not capable to implement the Adana Agreement. That's why our friends on my right are helping us to facilitate the Adana Agreement as well. So these are the